Kedam tang barla por ho jai pong aradatum lang ke thepen kisung ke phodet aradatum phan CM Dr. Tuliram Longhang alam chak kachapapeng pong lamcha ke pipen kachupapleng henlo raramoni datum aningkang samnai ke laso long rara pharman karjap thip langhin vidis chairman kirontong bi jai ponglem chairman hemari tiron lapen kisung ke pho aradatum pen CM Dr. Tuliram Longhang phan akiro ke pipo Sonsi lakha khere ke thom lang hin constituency ke parlo jai pong aha waralong kedam tang barla hut arbi ke thepik pen jo laso hut ke ongdong arong langing nung PHC a hemarit henu PH an pinlo laso teng pen lang hin vidisi chairman kirontong pi pen rada pharman chipaduk PC bangso tangka ke palong ke phan sai do an claim pidam PC CM Dr. Tuliram Longhang ning ke pi pen mati jongni phai khrenar ke bani lago sira suri thong ke batangka chegron ponsi jai pong rada phan alam chak chipapleng pon Melo Huluni pen bari the tok bir report Time News Difu Nalitum media kote tumhan nalitum jai pong arat boy pen suri no tumhan chitong tumhan suri akadung pa jere lo ini nalitum nada tongsekot kachetong nang ko alam thela ko lo kedam tang barla chiklo por nalitum jai pong aha barar lo mathaun epin ajo jiro philo por inglong ben lang kang ba ajo labangso alang adontin lokhon berong ben chenglo jai pong arat mane dak arat ke doan lapen ke jai pong aha barar lo ke do arong kisuman ahem arit taso lang kang no mojo pena na hok takang lo hala suhok adhar ahem ke alang itum documents alang itum tangga posa kachubuti asap suka lang konpidelo lapen ke bi long hong chai nong la handa konpila lo lapen ke hala fisari long okuchupang reng la handa konpila lo la salang itum kisung hektik apor hut nili phanda tongsekot ladak arab tum phunang kolben nili dame tongsekot jiro pio dame dak bang lo na humri lo asonang ke humri ateng pen thekdam long lo ahok pet alang nitum ahem ari sena na hok terang lo ala so alang ke thia jok lasi la so phi puthot nili dame tongsekot nitum karbing long long nongnam pa thang long manteng ke honorable CM Dr. Tuliram Longhang sar alang li phan chu ningri pen tongsekot la bangso kisung ben apajok poneng pusi alang li tame ame thang puthot arni alang ni tongsekot alang ni chewang thot gute karbing no tim ben bangsi lada kisung ki phodum han alom sobe apo relief phandami alang li sang dali phuruyathe jangthu lapen ge tar pulin tam alang li tekang lo lapen khala so ahot alang ni kewang hot ka humri tekang be ka hem alang li pukang lo je labang so kisung ben ni na pajok pon be ji laben ke ni tum karbing no mas council hin ben ni tum lag sira suri thongke batang kan na pajir pu ben alang ni alam chat kecepi tekang ateng pen atumi anke alang di alam chat cepa pleng pen jai pong arat phan amhang pakla pon lo pusi nilitum jai pong arat hoi pen lasi alang ni phan suri nitum ake ro pajir pon kantung lasi nilitum jai pong arat hoi lapen ke nitum irelang hen bidisi chairman hoi pen dame alang li manteng ke do Dr. Tuliram Longhang CM sar alang ni phan nilitum jai pong arat salabor arat lapen ke langhin constituency aro ke do akar bido ani tum alang ni phan suri ake ro pajir lo labang so kisum ni na pajok pon theka pot